Sithandwa sami, ndiyakuthanda nkosikazi wami. Ndiya-appreciate le nto unenzela yona. Ngoku yonke into yale khampani yam zonke izinto ziyahlangana ngoku ngenxa le oluncedo unika lona. Uyayazi nantoni nafowuni. Ndiyakuthanda ke bhebi. Ngoku sayongena phaa ngaphakathi bhebi ndifuna ukwenza nje i-call xelela amashedi uba konke kuyahlangana ngoku zonke izinto kuzo-kickstarter kwanto ngoku. Okay ke bhebi. Kwanto uqiniseke bafu sure. Khacho, uthatha laa ntoni imali yam? Bloody fool. Kwalihleli emotweni because nangu umntu